Шупашкарта савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура Чӑваш СССРӗн тата РСФСР тава тивӗҫлӗ строительне, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранне Михаил Гендельмана халалласа асӑну хӑми уҫрӗҫ. Ӑна тӗп хулари Ленин проспектӗнчи 24-мӗш ҫуртра вырнаҫтарчӗҫ. Ҫут тӗнчерен 22 ҫул каялла уйрӑлнӑ Михаил Исакович ырӑ ятне сума сӑвакансем халь те ӑна юнашар пулнӑнах туяҫҫӗ-тӗр. Асӑну хӑмине уҫма Михаил Гендельманӑн тӑванӗсемпе пӗрлех юлташӗсем, ӗҫтешӗсем те килнӗ. Михаил Гендельман Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленсен 1946-1966 ҫулсенче Шупашкар хулине хӑтлӑх кӗртес тӗлӗшпе ӗҫлекен службӑн ертӳҫи пулнӑ. 1965 ҫулта Чӑвашремстрой пӗрлешӗве ертсе пынӑ. Республикӑри чылай строитель ун патӗнче ӑсталӑхне туптанӑ. Халӗ унӑн вӗренекенӗсем паллӑ строительство организацийӗн ертӳҫисем. Паянхи кун вӗсем ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче ӗҫлеҫҫӗ. Михаил Исакович 26 ҫултах Шупашкар хула канашӗн депутачӗ, хула канашӗн исполкомӗн членӗ пулнӑ. Ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ хастара Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр тата Хисеп орденӗсемпе, медальсемпе чысланӑ. Мероприятие пухӑннисем асӑну хӑми уҫни паллӑ та пӗлтерӗшлӗ ӗҫ пулнине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Николай Яковлев.